Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт үтүө сарсыарданан бар дьоммутугар истиҥ иһирэх, күһүҥҥү бэйэбит истиҥ тылардаах эҕэрдэлэрбитин ыытан тураммыт бүгүҥҥү саҥа күн биэриини саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сайаҕас сарсыарда буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экран тула мустан олорор биһиги көрөөччүлэрбит бүгүн алтынньы сэттис күнэ, бэнидиэнньик. Уонна бу нэдиэлэ устатын тухары биһиги эһини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Петр Кулаковскай. Уонна Айта Константинова. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү ким эрэ оттон билигин үлэҕэ аттанан эрэр буолуохтаах, ким эрэ сарсыардааҥҥы аһылыгын аһаан баран үлэтигэр үөрэҕэр барар буолуохтаах. Барыгытыгар кыайыылаах-хотуулаах бензинник күнүн баҕаран туран биэрэбитин оттон үөрэн-көтөн туран бу бириэмэттэн саҕалаан быһа эфиргэ саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн оттон аан дойду үрдүнэн үгүс элбэх биһигиттэн история чахчылара бааллар. Итиннэ бу күн бэлиэ түгэннэрдээх. Ол курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн архитектор күнэ буолар. Онуттан ону таһынан аан дойдутааҕы быраастар күннэрэ бэлиэтэнэр эбит. Оттон биһиги итиэннэ дойдубут президенэ Ил Дархана Владимир Владимирович Путин бүгүн алтынньы ый сэттис күнүгэр күн сирин көрбүт күнэ бэлиэтэнэр. Оннуттан бүгүн биһи эһиэхэ араас элбэх тиэмэни сюжеттары бэлэмнээтибит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Закупки Якутии конференция хайдах буолан ааспытын билиэхпит. Оннуттан архитектордар күннэригэр аналлаах биһиги ыалдьыттардаахпыт. Оннук. От биһиги ыалдьыттарбытыгар сарсыардааҥы бэйэҕит ыйытыылардаах интириэһиргиир ыйытыылардаах буллаххытына биэриэххитин сөп. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Билигин онтон республикабыт халлаан туругун көрөн ааһыаххайыҥ, күн-дьыл билгэтэ бэлдьэник күн хайдах буолуоҕай? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 4-6 градус тымныы, күнүһүн 3-1 градус сылаас. Илин эҥэр сарсыарда 3-7 градус тымныы, күн устата 2-3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 2-3 градус тымныы, күнүс 2-5 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн 1-2 градус тымныы, күнүс 4-1 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан сарсыарда 4-6 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 1-2, күнүс 2-4 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар 2-7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 2 градус сылаас. Дьааҥыга 5-7 градус тымныы, күн устата 1-5 градус тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Хотугулар галустарга 3-9 градус тымныы уонна күнүһүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 4 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн температурабыт 3 4 градус сылаас туруоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ, оттон халааммыт туруга ити курдук, оттон Айта бу сарсыарда хайдах уһуктан турдун нэдиэлэ бэлдьэник күнүн төһө сүдү көрсөҕүн? Мин оттон бэйэм настроением халлаан туругуттан тутулуктаах бөҕө буоллаҕа дии. Түннүгүнэн көрдөхпүнэ оттон сылаас, хадара маннык саймаархай буоллаҕына, хайаатар даҕаны настроением Көтөҕүллэр. Оттон бүгүн оттон түннүк нөҥүө көрөр буоллахха куһаҕана суох күн-дьыл туруор курдук. Оттон төһө даҕаны кыһыммыт кэллэн иһэр, оттон биһиги Сахабыт сирин тыйыс тымныытын бары условиятын биһиги тулуйар кыахтаахпыт. Инникигэ олус диэн эрэллээх сахабыт дьоно буолабыт. Оттон билигин республикабыт сүрүн сонуннарыгар болҕомтобутун уруоҕуҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Өлүөнэ өрүскэ суудуналар һырыылара буй онус чыһылатыттан тохтуоҕа. Дьокуускай куорат эҥэр алтынньы 16 16 күнүгэр былааннанар. Алдан өрүскэ алтынньы 12-тигэр, онтон Халыма өрүскэ алтынньы 10 чыһылатыгар айан-сырыы бобуллуоҕа. Ити эрээри күн-дьыл туругуттан эмиэ тутулуктаах буолуо. Навигация кэмигэр былааннаммыт наадалаах таһаҕас кээмэйэ бүтүннүү кэриэтэ миэстэтигэр тиксэриллэн турар. Жатайдааҕы судоверфь күүһүн кыаҕын сайыннарарыгар уонна саҥардарыгар диэн 2000 сүрбэ сүрбэ биир сылларга федеральнай хаһынаттан үс аҥаар миллиардтан тахса солкуобай үп-харчы тыырыллыаҕа. Бу туһунан дойду правительствота Госдумаҕа ыыппыт бырайыагын матырыйаалыгар суруллар, билигин судоверфь олохсуйар сирин бэлэмнииллэр. Директор этэринэн үлэ 30 бырыһыана бүтэн турар, тутуу муус устар бүтүүтэ саҕаламмыта итиэннэ 2001 сыл төрдүс кварталыгар 2021 сыл төрдүс кварталыгар түмүктүүр былааннаахтар. Биһи туохпунан көрдөхпүнэ, үлэ ситимэ арый туохтаах, конечно, иһин биир вопростар бааллар. Барыта маны гладкай туох буолбат, үлэ диэн үлэ буолла. Аны а так кыра-кыраттан баран иһэбит. Туоха киирсэн графиктан кыра-кыра хаалсыылар бааллар гынан баран туох наһаа критичный буотах. Хаҥалас улууһун Уулаах Хаан нэһилиэгин дьоно аан дойду бастакы сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын сырдык кэриэһигэр анаммыт өйдөбүнньүгү туруордулар. Билигин биллэринэн ол саҕана Дьэр нэһилиэгиттэн 16 киһи фроҥҥа аттаммыт, өйдөбүнньүк билиитэни Албан аат аллеятыгар уурдулар. Аан дойду бастакы сэриитигэр кыттыбыт дьон үтүө аатын үйэтитэр улууска бу иккис пааматынньык. Сыл бүтүөр диэри өссө Покровскай куоракка Үөһэ Бэстээх уонна Иһит нэһилиэктэригэр туруоруохтара. Санаттахха, Хаҥаласка 2013 сылтан кыраайы үөрэтээччилэр улуустааҕы киин библиотека ДОСААФ олохтоох салаатын үлэһиттэрин көмөтүнэн ол сэриигэ кимнээх өссө кыттыбыттарын быһаарар сыралаах үлэ ыытыллар. Күн бүгүн биллибитинэн, аан дойду бастакы сэриитигэр Хаҥаластан 441 киһи кыргыһыы хонуутугар ыҥырыллыбыт. Бу бүтэһиктээх сыыппара буолбатах. Холобура, билиҥҥи бириэмэҕэ биһи төрүттэрбитин, сэриилэспит аҕаларбытын, эһэлэрбитин, хос эһэлэрбитин билбэт, сыаналаабат буоллахпытына, биһиги историябыт онон бүтэр диэн. Ол иһин билигин аан дойдуга барыта ити көстөн турар, историяны уларытар отой сыыһа, история олох хайдах барбытынан бэйэтин кэрчигинэн биһиги чахчытынан көрдөрүөхтээхпит. Оннук эдэр ыччаттарбытын иитиэхтээхпит. Оннук бу буолбут юбилейный сыллары, даталары барытын эдэр ыччаттарга тиэрдиэхтээхпит. Холобура билигин 100 сыл аан дойду бастакы сэриитэ буолбут буоллаҕына, кэлэр сылга биһиги күүстээх үлэни Аҕа дойду сэриитэ бүппүтэ 75 сылыгар эмиэ күүстээх проекттарбытын үлэлээн эдэр ыччакка тиэрдиэхтээхпит. Арктикаҕа национальнай циркэ искусствота сайдыытын Мамонтенок аан дойдутааҕы фестиваль кыттыылаахтара ырыттылар. Маныаха Сергей Расторгуев циркэ дьиэтин иккис уочаратын тутуу билигин болҕомто киинигэр турар диэтэ. Салгыы салайааччы коллектив аан дойду таһымнаах Күн ойуун диэн олоҥхоҕо олоҕурбут саҥа бырайыакка ылсыбытын кэпсээтэ. Оттон Бурятия судаарыстыбаннай циркатын дириэктэрэ судаарыстыбаттан өйөбүл тиийбэтин тоһоҕолоото. Труппалар республика тыырар субсидиятынан эрэ тирэхтэнэн үлэлииллэрин иһитиннэрдэ. Итиэннэ Россия культуратын сайдыытын концепциятыгар национальнай циркэлэр хайдыыларын чааһыгар уларытыыны киллэрэр туһунан этиини көрөргө сүбэлээтэ. Күн бүгүн дойду үрдүнэн икки национальнай цирка Саха сиригэр уонна Бурятияҕа үлэлиир. Москваттан культура министерство Россия, Россия культура министерствотыттан булхомто улаатарын холбор ситиһиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу салгыы биһи циркабыт сайдарын туһугар уонна биллэн туран хайаан даҕаны циркабыт полностью тутулларын туһунан туһугар баҕарабыт. Орто дойду зоопаркаҕа кыһыҥҥа бэлэмнэнии үгэнэ экзотическай кыылларга анаммыт вольердарга номнуо ититиини киллэрбиттэр. Тымныыны тулуйбат кыыллар сылаас хосторго киирэн уһун унньуктаах кыһын атаараллар. Онтон рептилиялар турар террариумнара кыһын эргиччи үлэлиир, уопсайынан зоопаркаҕа 190 көрүҥ кыыл дьиэтийэн олорор. Кинилэри түөрт үлэһит көрөр-истэр. Манна кыылларга сылаас сыһыан ураты көрүү-истии олохтонор. Бу чаастааҕы сонуммут итинник үүммүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Биһиги WhatsApp-ыт ситимин нөҥүө илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Түлүпүөммүт нүөмэрин сурунуҥ. Билэр буоллаххытына илдьиттэргитин ыытыҥ 894 279 22 62 894 279 22 62 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Кэлин кэмҥэ эдэр дьон бэйэ дьыаланы арыйара үксээтэ. Бизнес эйгэтигэр вопростар элбэх буолуохтаахтар. Өскөтүн эн бэйэҥ дьыаланы арыйыаххын баҕарар буоллаххына, кэлэр сюжеты көр. Урбаан эйгэтэ элбэх киһини абылыыр буолуохтаах. Ол эрээри кумааҕы киритиһиитэ, докумуон толорсуута үгүс кыра дьыаланы атахтаабыта биллэр суол. Маннык тахсыбатын гына биһиги куораппыт килбэйэр киинигэр урбаанньыттарга көмө буолар сыаллаах-соруктаах Мой бизнес киин арыллан үлэлээн эрэр. Биһиги тэрилтэбит биир түннүк системанан үлэлиир. Ол курдук биһиэхэ үп-харчы, үп-мал уонна билии өттүнэн көмөнү ылыахха сөп. Ону таһынан сүүстэн тахса муниципальнай уонна государственнай өҥөннөн туһаныахха сөп. Уонна холобура урбаанньыттарга аналлаах субсидиялар, поддержкалар көрүҥнэрэ бааллар. Бу өҥө буоллар биһиэхэ бесплатнай, тоҕо диэтэр электроннай буолар. То есть били элбэх органнарга сылдьыбакка манна кэлэн паспордаах, уонна заявление кэлэн бланкатын биһи бэйэбит биэрэбит. Заявление толорон бараннар уже заявкаларын ыытыахтарын сөп. Регистрацияҕа, бизнес-былаан оҥорууга, бухгалтерскай, налоговай учуот, отчуот арааһын толорууга барытыгар аламаҕай менеджердар чаас-чааһынан ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Электроннай портал нөҥүө хайаапка хааллараат, ыйыллыбыт бириэмэҕэ докумуоҥҥутун илдьэ кэлэҕит. Урбаанньыттарга аналлаах конкурс буолар. Кинилэр ИПлары уже регистрацияламмыт буоллаҕына, но бизнес-планнарын хох буоллаҕына, биһиэхэ кэлэннэр заявка хаалларыахтарын сөп. Хааллараллар, онон на конкурсной основе талан ылаллар. Ханнык урбаанньык сөп түбэһэрин диэн критерийдарынан сөп түбэһэр буоллаҕына, киниэхэ бизнес-план оҥорон биэриэхтэрин сөп. Ону экономическое, бухгалтерское сопровождение эмиэ полностью. Бу биһиги единый порталлаахпыт. Портал.b14.ru диэн. Ол онно хас биирдии киһи компьютерынан дуу, телефонунан дуу киирэн туох баар бар информацияны барытын көрөн сөп. Онно туох граннар, конкурстар, туох баар ити поддержкалар им барыта тахсаллар. Онно срок, онно ханнык документ наадата им барыта үчүгэй бат хурулла сылдьар. Ону таһынан манна тута интернет ситимигэр киирэр үлэ миэстэтэ баар. Урбаанньыттар принтер, сканер уонна да атын техниканан туһаныахтарын сөп. Онон хас биирдии киһи бэйэтигэр көдьүүстээх дьарыгы талан, кумааҕы отчуот дьыалатыгар мэһэйдэппэккэ, урбаанньыт быһыытынан үлэлиир-хамныыр кыахтанна. Ол таһынан өссө биһиэхэ горячая линия баар. Ол онно эрэйин эмиэ босхо консультацияланан сөп. Дьиэтиттэн тахсыбакка. Мария Павлова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оттон бу сыл сайыныттан «Мой бизнес» диэн чааһынай тэрилтэни арыныан баҕалаахтарга олус диэн табыгастаах куораппыт тэбэр сүрэҕэр киинигэр баар офиска эһиги тиийэҥҥит баҕаҕытын толоруоххутун, санааҕыттан толоруоххутун ситиһиэххитин сөп. Оттон биэрэбитин салгыы ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги билэҕит дуо уопсайынан хас сылга биэрэпис Россия үрдүнэн ыытылларый? Ол курдук кэлэр сыл алтынньы бастакы күнүттэн Россия үрдүнэн саҥа биэрэпис ыытыллыаҕа. Санатан этэрэй буоллахха, 2010 сыллаахха бүтэһик биэрэпис ыытыллан турардаах. Оччолорго дойду нэһилиэнньэтин ахсаана 143 мөлүйүөн ахсааҥҥа тэҥнэһэр эбит. 2020 сылга ыытыллар биэрэпис туох уратылардаах буолар эбитий? Ол туһунан көрөҕүн. Кэлэр сылга ыытыллар биэрэпискэ дьон хайдах быһыылаахтык кыттарын бэйэтэ талар кыахтанар. Ол курдук бастакытынан государственнай өҥө порталыгар киирэн биэрэпис электроннай лииһин толоруон сөп. Иккиһинэн элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ тиийэн суруйтарыахтарын сөп. Үсүһүнэн биэрэпис лииһин интернет нөҥүө толорботох дьон суруйар үлэһит дьиэҕэ кэлэрин күүтүөн сөп. Биэрэпиһи оҥорооччу планшеттаах буолуо. Онлайн биэрэпис кэнниттэн хас биирдии киһиэхэ код бэриллэр, ону үлэһиккэ көрдөрөр наада. Цифровизация көмөтүнэн оҥоһуллубут биэрэпис судургу уонна түргэн буолуо. Дойду үрдүнэн сүрүн биэрэпис алтынньы маҥнайгытыттан 31 күнүгэр диэри ыытыллыа. Оттон регионнар ыраах сытар сирдэригэр биэрэпис ыытыллар болдьоҕун бэйэлэрэ быһаараллар. Биэрэпис ыйытыктара урукку курдук буолуохтара. Ол курдук киһи сааһа, омуга, ханнык тылынан саҥарара, үөрэҕэ, бас билэр дьиэтэ-уота, үлэтэ-хамнаһа. Маны таһынан саҥа киллэриилэр эмиэ баар буолуохтара. Холобур, дохуот туһунан ыйытыкка урбаан бэйэ туттар табаарын оҥорон таһаарыы диэн ыйыллар буолуоҕа. WhatsApp ситимин нөҥүө иһитиннэриилэри ыыппыттарын ааҕан тиэрдэбин. Күндү Людмила Георгиевна Попованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туох баар үчүгэйи, кэрэни, эдьиийдэрин, балтыларын, племянницаларын бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Саҥа күнүнэн таптыыр кийииппитин Леночканы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэҥҥэр тапталы, дьолу Тааттаттан дьонун-сэргэн бу курдук сарсыарда аҥардарын ыыппыттар. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй биһиэхэ иһитиннэриилэр кэлбиттэр. Рекламаға тохтобул кэнниттэн биһи ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт. Экспедиция Онно иннигэр моторга кэтэһэн турар. Халлаан илим ылаах этэ. Санкт-Петербургский театр танца «Искушение» представляет шоу «Под дождем 2. Дышу тобой». Только 9 октября в Доме дружбы народов имени Кулаковского с 19 часов. Ждем вас. Справки по телефону 32 82 96. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит салгыы айаннатан иһэбит. Оттон ол курдук Таатта литературнай художественнай түмэл сыллата биирдиилээн дьон көмөлөрүнэн араас экспонаттары байарабит. Ол курдук Чычымах олохтооҕо былырыыҥҥыттан номнуо үс реалист суруйааччылар балаҕаннарыгар орон таҥаһын тигэр үтүө дьыаланы саҕалаабыт. Бу интэриэһинэй түгэн туһунан биһиги биир идэлээхтэри тустубут материалларыгар көрөн ааһыаҕыҥ. Көмүс күһүн кэрэ кэмнэрэ. Иһийэн турбут балаҕан ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэр. Айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй балаҕаныгар бүгүн үөрүү сатыылыыр. Көмүлүөк оһох оттуллар, арыылаах алаадьынан күндүлэнэр, ыраахтан кэлбит ыалдьыт мааны кэһиитин бэрийэр дьоро күнэ үүннэ. Чычымах олохтооҕо Татьяна Васильевна Ефимова кыыс оҕо хаппахчытын таҥаһын тигэн аҕалбытын бар дьонугар биир-биир көрдөрөн кэпсиир. Үрдүк ыраас кыыс диэбиттэрэ уонна сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта барыта маҥан орон таҥаһа барыта маҥан буолан ол иһин дьэ бу тунаа маҥан таҥаһынан утуйар таҥаһын оҥордубут. Кыыс оҕо буоларын бэлиэтэ саамай дьэ баттаамалаах тэрилбит бырасына курусубата. Бу Лариса Алексеевна наһаа уран намчы дууһалаах уонна ыраас бээтинэлэтэ биир туох даҕаны кирэ-хоҕо суох киһи диэн бу көрүн балыдаанньан кытта курусубалаатым. Курусубата көстөрүн наадатыгар кыһыл саппалаакы ууруллар. Дьэ уонна ол кэнниттэн бии били баайбыт курусубабыт сыттыга дьэ бу бурдук быһыттыкка маннык буолар бу. Дьэ хаакымата оронун сабыыта саамайа. Дьэ холобура маны бурдук ылаҥҥыт маннык бурдук уураҕыт бу. Вот. Вот току ыттыга. Аны манна буоллаҕына бу сыттык курусубалара арааһынай. Ол иһин буоллаҕына бу манна бу арааһынай дьүһүннээх курдук эп оһуордаах. Бу буолла бу чычымахха баар уруһуйдар диэн ол иһин бу соруйан баар ыйатыны биири киллэрдим. Вот. Онон буола холобура бурдук уурдубут чэ бу. Вот. Бу буоллаҕына бу чыллырҕаһа диэн именно бу бу манна былыргы кыыһы холобура абааһы чычылаабатын куһаан тыын буккуспатын диэн манна бурдук таххар гына оҥороллор. Ол иһин бу чыллырҕастаах сыттык диэн аатырар. Ол иһин бу кини оронугар, кини үчүгэй кырасыбай оронугар абааһы кэлэн, куһаҕан тыын кэлэн кыттыспатын диэн бу маннык сыттык баар буолар эбит. Биһи санаабытыгар хаппахчы таҥаһа диэн маннык буолар этэ. Долгуйдум мин бу бүгүн бу сөбүлээхтэр балаҕаннарыгар киирэн турарбыттан хайда да кинилэр дьиэлэригэр киирбит курдаананным. Ото аҕам кэпсииринэн бу Лариса диэн хаамай улахан эдьиийэ ийэ гыммыт тулаайах хаалан баран ийэ гыммыт ийэ кэриэтэ ииппит киһитэ 32 эрэ сааһыгар өлөхтөөбүтэ туох да наһаа ыраас эбит. Киһи сөҕөр ырааһа эбит. Ол иһин бу таҥаһа барыта ыраас кырдьык. Онно кырдьык кини таҥаһа маннык ыраас, маннык сымнаҕас буолуо дьаһан. Биһи Татьяна Васильевнаны кытары былырыыҥҥыттан күүскэ үлэлэһэбит. Ол курдук Таатта түмэлигэр бу музейбытын төрүттээбит Суорун Омоллооммут баҕатынан үс реалист суруйааччыларбыт дьиэлэрэ-уоттара Таатта үрэх үрдүнэн кэккэлэһэ тураллар. Ол дьиэлэрбитигэр-уоттарбытыгар Татьяна Васильевна утуйар таҥас нобуорун бэлэхтээн, тигэн саҕалаата. Кыыс оҕо хаппахчытын таҥаһын нобуорун тигэн аҕалан биһигини олус диэн үөртэ. Онон Татьяна Васильевнанан сирэйдээн биһиги Чычымах нэһилиэгин олохтоохторугар бу Таатта түмэлин аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кырдьыга даҕаны суруйааччылар балаҕаннарыгар олус диэн интэриэһинэй сэдэх ураты таҥастар көстүүлэр баар буолбуттар эбит. Онотон төһө улууска маннык курдук түмэллэр бааллара биллибэт. Онон Тааттаҕа сырыттаххытына хайаатар даҕаны бу түмэлгэ сылдьар буолаары. Ото биһиги иһитиннэриилэрбитин ватсаптарбытын кылгастык ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук Абый Кэбэргэнэтигэр олорор Диана Слепцованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕа санаан туоллун диэн алҕыыбыт эҕэрдэни кытары Майыартан Роман иһитиннэритин ыыппыт. Дорооболорун Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы олохтооҕо бастабыллаах Александра Гаврильевнаны аанньалын күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Ньурба алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, түбүктээх үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр үтүөм нуллубат кэрэ бэлиэ түгэннэрдээх күннэри эҕэрдэни ыыталлар Ньурбаттан сыбааттарын Ивановтар диэн илиилэрин баттаабыттар. Быйыл дойду үрдүнэн культура Театр сыла биллэриллибитэ дибат бите. Онно биһиги устар бөлөхпүт Мария Даниловаҕа ыалдьыттаата. Биһиги устар бөлөхпүт сүрдээх интэриэһинэй сюжеты бэлэмнээтэ. Кырачаан Валерия бүгүн биэс сааһын биһиги устар бөлөхпүт иннигэр туолла. Онон биһиги Даниловтар дьиэ кэргэн бырааһынньыктааҕы остуолларыгар тэҥҥэ олорор чиэскэ тигистибит. Даниловтар дьиэ кэргэн театр эйгэтигэр күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар үлэһитинэн баай. Удьуор артыыстарга маннык дьылҕа суруллубутугар биир бастакынан эдьиийдэрэ Мария Никитична сабыдыаллаабыт. Оскуолабын бүтэрээт, 11 кылааһы бүтэрээппин кытта набор буолбута. Онно Мария Никитична кэлбитим, онно мин артыыс буолуохум баарабын диэбитим. Онно дьэ манна олорон бэлэмнэммиппит үчүгэй баады. Ото кыратык репетициялаан хайаан мандык гынаҕын, оннук гынаҕын, мантыктаан хайыгын диэн онно үс тууру ааһан бараммыт 106 16 миэстэ иһигэр киирбитим. Любовь Данилова Макарова эмиэ эдьиийин Мария Данилова сыанаҕа оонньуурун көрөн ыла. Үөрэҕин кэнниттэн уон сыл Нерюнгри куоратыгар кукольнай театрга үлэлээбит. Онтон күн бүгүн Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһынан ситиһиилээхтик сэттис сылын айа-тута сылдьар. Мин оҕо эрдэхпиттэн театрга сылдьабын. Конечно, эдьиийбит биһитини хас каникул аайы туох өрөбүллэр аайы театрдарга дьэрэтэ. Ол иһин биһиги закулисные дети курдук ото буолуохпутун сөп. Мин бэйэбин инник хананабын, например. Кини репетициятын барытын көрөр этим. Кинилэр маннык выступлениены оҥороллорун хаҕана барытын көрөн, билэн, игин интириэһинэй баҕайы этэ. Уонна буоллаҕына бастакы театрга илдьээччим, конечно же, эдьиийим. Театральнай династияҕа театр главнай художнигынан сүрбэччэ сыл тухары үлэлиир Прасковья Павлова эмиэ киирсэр. Айар үлэ эйгэтигэр кэлбиппэр эмиэ эдьиийим буруйдаах диэн этэр. Балтыларым, бырааттарым эппиттэрин курдук эмиэ эдьиийим ыҥырбыта. Бэйэм Герцен университетыгар бүтэрбитим. Театр юмора сатира этэ. Онно художественнай кэлдиэбитигэр то үөрэ-көтө дипломун баран сразу кэлээти театр киирбитим. Алексей Прокопьевич Матрена Степанова. Үөрэ-көтө көрсүбүттэр, ылбыттар. Онтон ыла уже бүтчэ сыл буолан, 19 сыл буолла үлэлээбитим. Онтон Мария Никитична бэйэтэ икки уоллаах. Улахан уола тяжелай атлетиканан дьарыктанар Америкаҕа олорор. Аччыгый уол спортивнай бальнай үҥкүүгэ тренеринэн үлэлиир. Москубаҕа олорор эбит. Холобур, мин аҕам буоллаҕына бэйэтэ литература өттүтүгэр күүстээх баҕайы этэ. Кини кинигэни ааҕарын, Уонна биһиэхэ куруук оҕо эрдэхпититтэн остуоруйа кэпсиирин наһаа сөбүлүүр этэ. Биһиги ону истэ улааппыппыт. Онтон ийэм буоллаҕына бэйэтэ кулуупкаттан, самодеятельностан түспэт сыана ветерана. Кини хомустуур даҕаны, тойуктуур даҕаны этэ. Итинник эйгэҕэ биһигини улаатыннарбыттара. Ол иһин да буолуо биһиги баҕар оннук улааппыт буоламмыт бу культура уонна искусство уонна театр өттүтүгэр оттон үлэһит буоллахпыт дии дии саныыбын. Мария Никитична бу оҕолор талааннаахтара оҕо эрдэхтэриттэн биллэр этэ диир. Ону таба көрөн кинилэр суолларын солуулларыгар көмөлөөх буолбутуттан үөрэр. Өссө даҕаны удьуорбутун салҕыыр баҕалаах оҕолорбут бааллар. Оннооҕор бүгүҥҥү күн буруйдааҕа кырачаан Валерия улааттаҕына артыыс буолар чинчилээх диэн эдьиийэ таптыы көрөр. Аня Васильева, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Алтынньы үһүс төрдүс күннэригэр биһиэхэ Дьокуускай куоракка Закупки Якутия республикатааҕы иккис республикатааҕы конференция ыытыллыбыт. Ото бу иитинэн биһиэхэ бүгүн бу Закупки Якутии конференция туһунан кэпси кэллэ. Саха Республикатын атыылаһыыга киинин директорын бастакы солбуйааччы Николай Николаевич Яковлев үтүө сырдым. Үтүө сырдылан. Николай Николаевич дьэ баһаалыста көрөөччүлэр баһарыахха ыҥара. Бу закупки диэн опциянан туоҕуй сүрүн сыала-соруга бу конференция туохха ананары, туохха болҕомто ууруллар? Оттон бу үһүс алтынньы үһүс төрдүс күннэригэр туох буолан ааста республиканская конференция. Оны бу биһиги центр закупок министерствота уонна Хотугулуу-Илин федеральный университета уонна электронная торговая площадка РТС тендер диэн бииргэ буолан ыыттыбыт. Онтон той хокуоммут күн ахсын уларыйан иһэр, хайдан-хайдан иһэр, ол иһин ити бу конференцияҕа ити сүрүн туохтара диэн ити бүтэһик уларыйыылары кэпсиикэлэһэр тылар эксперттар. Эксперттар бүттэрин ити Москваттан, Иркутскайтан, Хабаровскайтан кэлэр тылар. Он кэлэннэр кэпсээннэр ити биһи дьоннорбутугар, урбаанньыктарбытыгар, заказчиктарбытыгар эти вопростары бартын кэпсээн ипсээн бердилер. Ону бэйэлэр вопростарга эппиэттэр ылыллар. Бэйэбит тохторбут, ити урбаанньыктарбыт, заказчиктар, участниктар. А так закупка диэн. Киһи барты билимилere бол. Эти туох бюджетное учреждениялар инде бюджетный хачыларын бартын эти закупка нөҥө таһаралар бэйэлэрин туох наадалаахтары. Тендер. Тендер курдук. Владимир, онно бу быйылгы ыытыллыбыт конференцияга төһө киһи заявка биэрдэ, төһө киһи кытынна? Оттон хити биһи конференциябытыр 300 бион тантаса киһилеритта. Онтон ылата 200 бион айти куорат заказчиктара уонна онтон 100 курдук киһитэ туох биһити бэйбит урбайынтарбыт уонна ити улууска кэлэн кытыннылар. Ити улууска дэрден Миннеттен, Лескайттан, Өлөөнтөн тиийэ кэлэн кытыннылар. Улаата ити биһиги туохтарбыт ити конференциябыт уонна ити вопростарын улаата интеллигенен буолар диэн диэх наада. Уонна ити эксперттарбыт ити департамент города Москвы кэлэр бэйэтэ. Тойдохха ити билэргэ буолар Москваҕа туга талааннаан уже барыта Россия үрдүнэн бартарҕанан барар. Кини бэйэтин опыта кэлэн кэпсээтэ. Дьоннор бутугар ону биһиги эмиэ билигин итини истэн көрөн уже баҕар эмиэ кэлин эмиэ корпутугар бастакы курдук эмиэ киллэрбит курдук көстөөдү. Ту дойду үрдүнэн биһи билэрбитинэн закупкаан наһаа элбэх киһи кыттар. Дьон сахабыт сириттэн чуолаан дьон төһө кыттыыта элбэҕий уонна сүрүн бу кыттарга туох нааданы критерийдер? Бүтүн биһиги диэтэххэ бу 2019 сылтан туох хаална бити болнууча элбээбитэ. Закупкаларын эти государственный заказчиктар биһи через сытылар бардын. Онтон оны эттэххэ биһи бу хыл хаалыныттан 13 тахасайынча закупка тахардыбыт, 34 миллиард курдукка тахардыбыт. Онтон 107 миллиард курдукка контракт баттамын пуллаанан биһиги бэйэбит эти урбаанньыттарбыт акайриттан урбаанньыттар 100 миллиард ылбыттар. Улаата хас бырыһын диэн эттон 5 бырыһын курдук бырыһын бэйэбит урбаанньыттарбыт ылбыттар. А так эти ким маркетыганы закупкаҕа эттэххэ, ким маркетыганы закупкаҕа хайдах баара юридическое лицо, физическое лицо это научил эттэххэ индивидуальный предприниматель буолуоҕуна. А так ким кыттыбат диэҥҥэ эти заказчик бэйэтин тендер аукциону хатаан закупкатар хатаан кыттар кыа тойдохтон бэйэтин таһар закупкатар кыттыбат уонна организаторы этих закупок диэн. Ол аата биһиги хатаан кыттар кыппыту. Били туора маннык туох ылаачылар ди, күлүүс ылаачылар ди. Аха. Аха. Флешка. Участниктарга туох нааданы дем боллаанын бастаан амсан баҕа наада киһиэхэ. Кини бэйэтэ кыттыан баара боллаанын хокуону үөрэтэр. Хокуону үөрэтэр уонна биһи биһи конференция батар эмиэ эпидем курдук туохтар кэлэн кэми кыттыбыттар устаряющий центр диэн. Он хайдах кытталларын, хайдах күлүүс ылалларын, хантан ылалларын эмиэ бартан кэпсээбиттэрэ. А так ити закупка вот диэн ким маркетыган эптетим это бастатан туран закон аахтарын наада, күлүүс наада, ол кэлинтен электронный площадкаға туғалалар, регистрацияланалар, аккредитация ағамараннар баңа спецсчет диэн аһаллар. Ол кэнтен уже бэйэлэрин уже хатаан кыайан маны толоруом, сатыам диэбит үлэлэригэр или ол товардарын ағылтарын кытта. Аамаста бэйэлэрин бағалаах болуохтарына. А так биһи туохпутугар барт аһаҕас туох өйдөбө болуохтарынан эмиэ биһи бэйэлэрэ кэлиннэр ыйыталаһан хайаан бэйэлэрин вопростарыгар хоруйдуулуохтарына. Ото бу закупка диэн тугун быһаардыбыт, бу 2019 сыллааҕы бу үһүс төрдүс сылларга буолла. Отун эһиилгиби хаһан буолуоҕа, хаһан сыллааҕы буолуоҕа, уонна эрдэттэн хайапкалар хайдах биэрэллэри кыттыамаалаах. Эһиилеме биһи ыйынынан уже бэйэбит топпутун таарыппыт объявление диэби курдук биллерин таһаарыммыт уже заявкалар толлор хайаан. А так ол үспейдабалахтарынааны хан ким маар үспейдабатааннааны ол буолар күнүгэр кэллэхтэринэн хим бир биһи ким кими даҕаны төптөр барын биэрбэтахха тээппит хим бир кэлбит дьоннор хим бир кыттыахтарына. А так биһи эһиил айырбытыгар август диэки былаанныбыт. Ол диэки күһүөрү эми күһүөрү тоойдохтарын билигин бу эксперттер бу кэлэннэр эми тоҥоллор хайыллар бастаан бу нинээҥе би декабрь кыппыт декабрь кыппыт ахсынньыга онно дэлби кэлэннэр тоҥмуттара билигин бу бу алтынньыга оҥордубут алтынньыга кэлэннэр эми дьоннор бу эми аарыһылаас диэбэтилэр билигин баара эми өссө кыратык хайын диэки чугаһатан биэрбит. Оны түмүккэ Николаевич кылгастык биир-икки тылынан туга тиэнэтэй бу чаһаны тэрилтэлээх уонна уопсанан бу манан Дьарыктанан баарар, закупканан дьарыктанан баара дьон. Отон ким маркетыган эптебитим атта, ол иин амыстамма куттаммакка, туохтанна куттаммакка, бағалаах булаттарынан хиди закупкаға хиди элбэх бу республика өдүрдүрен эттаккар биһиги хаамый элбэх туохтары почти таары туохтары закупкалар. Ол иһинди биһи дьоннор куттаммакка кэлэннэр кытыннар, үчүгэйдик кэлэн кытыннар, уонна туохтанна киирсибэккэ тоойдаккар биһиги элбэх киһи кыттар буоллаарын биһиги экономика тайдар. Сөп кэлин ылдьыттаабыккар сиһилии быһааран кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буолуохтун. Ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Все, что мы делаем, мы делаем с заботой о вас. Пластекс. Ваше надежное удобство. Ийэ баар бу сиргэ. Аан дойду аанньала. Ананнын киниэхэ. Барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт. Бу күнү көрдөрбүт. Биһиэхэ ийэбит. Күн тэҥэ киһибит. Алтынньы 19 күнүгэр. Опера уонна балет театрыгар. Ийэ мичээрэ концертный программаҕа ыҥырабыт. Күндү ийэлэрбит. Күндү тапталлаах эбээлэрбит. Чэгиэн буолун. Дьоллоох буолун. Убаастыыбыт, харыстыыбыт, таптыыбыт. Отон мааҕын биэриибит саҕаланыытыгар биһиги этэн аһарбыппытын курдук Абилимпикс диэн идэлээх үөрэхтээһин күрэҕин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит диэбиппит. Олтон бу Абилимпикс диэн туох күрэҕий бу туһунан биһиэхэ сиһилии быһаара, күрэх туһунан кэпсии кэллэ. Идэлээх үөрэхтээһин профессиональнай сайдыытын институтун директорын солбуйааччы Иннокентий Афанасьевич Оконешников. Иннокентий үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, пожалуйста, көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ бу Абилимпикс күрэх туһунан. Бу Абилимпикс диэн күрэх уопсайынан туох диэххэ доруобуйаларынан хааччахтаммыт дьоннорго анаан профессияларынан күрэхтэһии. Сүрүн сыала диэн буоллаҕына именно күрэхтэһии уотах ким күүстээҕин иҥин быһаарыы диэн буолбат. Сүрүн сыала буолар ити инник дьоннор биһи быыспытыгар бааллар диэн ити туохтары кыһалҕалары дьон, норуот, общественность тугун тардар гына көрүүтүн Онно уонна ити күрэхтэһии уопсайынан Саха сиригэр төрдүһүн ыытыллар. Россия үрдүнэн буллаҕына бэһис бэһис төгүлүн быйыл буолар. Ити быйыл кыттааччылар, регионнар бар олус элбээбиттэр. Иннэ кыттыбат регион диэн Россияҕа суох регион барыта кыттар билигин. Оту дьэ бу күрэх баар буолуоҕуттан тэриллиэҕиттэн бу Россияҕа туох уларыйыы буолла, уонна туох саҥа тыын киирдэ диэххэ. Оттон ити хамсааһын уопсайынан күүскэ сайдан иһэр диэххэ наада. Биһи сылтан сыл ол идэлэрбит ахсааннара, кыттааччыларбыт ахсааннара элбээн иһэллэр. Быйыл уже 130 киһи кыттар уонна туохтар тэрилтэлэр иҥин спонсор курдук ыҥырабыт. Ол курдук быйыл биһиэхэ Синет, Майтона, ДНС, Хлебокомбинат, Россия моя история диэн улахан тэрилтэлэр бэйэлэрин бириистэрин туруордулар. Онон кинилэргэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Онно салгыы да атын тэрилтэлэр сылтан сыл кыттыылара эмиэ улаатан иһиэ диэн эрэнэбит. Оттон инклюзивнай ол эбэтэр доруобуйаларын хааччахтаах дьон буоллаҕа дии. Бу ханнык көрүҥнэргэ уонна кыттыыны ылаллар? Оттон дьиҥинэн кинилэр ханнык баҕар көрүҥҥэ кыттыахтарын сөп. Холобура, автомеханик буоллун, компьютер кытта сибээстээх идэлэр буоллуннар, бухгалтер, повар, пекарь, ол туга суох элбэх көрүҥҥэ барытыгар кытталлар кинилэр. Онно биир туга буолар, үчүгэй буолар, ол онно кинилэр күрэхтэһии кэмигэр эксперттар диэн ити работодателлэр, тэрилтэ үлэһиттэрэ, начальниктар иин кэлэннэр экспертыыллар, ол кэлэннэр көрөллөр ким хайдах тугу хатыырын, уонна туох талааннааҕын уонна салгыы бэйэлэригэр үлэҕэ ылыахтарын сөп. Үчүгэй. Ото дьэ төһө киһи суруттарда билиҥҥи туругунан? Билиҥҥи туругунан 130-тан тахха кыттааччы кыттыахтаах. Олортон талыллан хас Олортон 21 компетенция буолар, ол аата 21 кыайыылаах. Бу сэтинньи ый бүтэһигэр Москва куоракка тиийэннэр бу регион республика аатын көмүскүөхтэрэ. То бу Сахабыт сиригэр бу күрэх быйыл төрдүс сылын диэтибитти. Оттон урукку сыллартан ылан көрөр хайдах уратылаах буолуоҕа уонна туох күүтэрий? Урукку сылларга тэҥнээтэххэ бу кыттааччылар ахсааннара элбээбитинэн сибээстээн финалга урут сразу республиканскай түһүмэх кэнниттэн Москваҕа финалга киирэр буоллахха быйыл өссө биир түһүмэх эбиллэн биэрбит. Ол аата өссө биирдэ Москваҕа тиийэн отбор ааһаллар. Ол кэнтэн биирдэ финалга тиийэллэр. Ол аата регионнар кыттыылара күүһүрбүт, конкуренция улааппыт диэн. То былырыыҥҥы түмүгүнэн биһи Россия үрдүнэн биһи региоммут онус миэстээх дьарыта. Быйыл даҕаны үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрүөхпүт диэн эрэнэбит. Отон Россия Россия таһымынан көрөр булахха кыттааччыларына төһө бэлэмнээх кэлэллэри уонна хайдах аһааччыны дойдурунан буолар. Бэт тыҥааһыннаахтык аһааччы, күрэхтэһээччилэртэн күрэхтэһии күрэхтэһии курдук, улахан күрэхтэһии курдук аһар. Оннуттан араас бэлэмнээхтэр баар буолааччылар. Биһэннэрэ маладьыастар. Пока үчүгэйдик кыттаһыдалар. Оны түмүккэ тугар тэнте холобура бу күөх экран нөҥүө билигин көрө олорор биһи көрөөччүлэрбит баҕар кыттыах кыттыах санаалара күөжөйбүтэ буолуо туга тэнэ. Бу хамсааһын сылаайы буолар. Онно туох волонтер да быһыытынан кыттыахха сөп, эксперт да быһыытынан кыттыахха сөп, кыттааччы да быһыытынан кыттыахха сөп, спонсор да быһыытынан кыттыахха сөп. Онно уопсайынан ол аҥардас холобура Инстаграмҥа биһиэхэ лайк да турардахтарына олус үчүгэй биһиэхэ поддержка болар. Олус үчүгэй. Иннокентий кэлэн бүгүн сиһилии кэпсээбиккэр, бу күрэх туһунан иһитинэрбиккэр, биллэрбиккэр эйиэхэ махтал буолуохтун. Бары түүнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит өттө биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук мааҕын атын аһарбыппытын курдук бүгүн дойду үрдүнэн архитектор күнэ. Онон бу иитинэн биһиги бүгүҥҥү номнуо үһүс ыалдьыттарбытын биһиги студиябытыгар үөрэ-көтө көрсөбүт. Отун ол иниттэн бин бу күөх экраны көрөн олорор биһиги бу архитектордарбытын ититик истинник профессиональный браникытынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Онотон ыалдьыттарбытыгар биһиги тылы биэрэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Ирина Дмитриевна Алексеева, Саха Республикатын главный архитектора, уонна Семен Гаврильевич Никифоров, Саха сирин архитектордарын союһун председателя. Үтүө сарсырдына. Үтүө сарсырдына. Төтө кэпсэтибитер кириэхэн аан дойдутааҕы бу архитектор күнэ хаһыс дьылат хаһааҥыттан ылылар бэлиэтинэри. Тоқсайынан 1946 сыллаахха аан дойду архитектордара Лондон куоракка көрсөннөр бу Международный союз архитекторов диэн тэриниэххэйин диэн быһаарыммыттар. Онтон 1985 сылга архитектордар күннэрин от ыйыгар бырааһынньыктыырга эмиэ ылыммыттар этэ. Онтон 1900 уже 96 сылга алтынньы ыйын бастакы бэнидиэнньигэр дьэ бу именно аан дойду архитектордарын күннэрэ диэн быһаарыныы ылынаннар 96 сылтан маннык алтынньы ыйга мустаммыт бары дьараас тэрээһиннэри ыытаммыт бэлиэтиибит. Хороор бу куртаххааччы дьэ хайын өттүгэр эмиэ бэлиэтээччилэр хороҕор күһөрү ол эбэтэр алтынньы. Алтынньы Чопчу биллэн турар. Уначаттан бу Саха сиригэр төһө элбэх архитектор үлэлиирий уонна бу күҥҥэ анаан туох тэрээһиннэр ыытыллалларый? Оттон уопсайынан архитектордар дьиҥинэн наһаа элбэҕи уһукпут. Үлэлиир бу диэн проектнай компанияларга, бэйэлэрэ туспа бэйэлэрэ чааһынай компаниялаах икки үстэн тахха эрэ киһи үлэлиир диэххэ сөп. Вот. Уонна бу күннэргэ биһи анаан уже почти уонча күн буолла араас тэрээһиннэри ыыттыбыт, быыстапка арыйбыппыт, ол курдук улахан ити конкурспут түмүгүн бэлиэтээбиппит уонна ааспыт күннэргэ бу аҕыйах хонтааҕыта республика бүттүүн муниципальный районнар главный архитектордарын мунньан семинар ыыталаабыппыт. Араас воркшоптары оҕолору кытта тэҥҥэ студеннары кытта түмсэн уопсайынан архитектурабыт хайдах сайдарын кэпсэтэн, ырытыһан, оннуттан бэйэ-бэйэбитин кытта опыт игин үлэстэммит оҕолорго үөрэх курдук мероприятие ыытаммыт оннук бэлиэтээтибит. Дьэ бу союзпут үлэтэ билигин хайдаҕый архитектордар союзтара сырдатар? Архитектордар союзтара биһиэнэ үлэбит туох бу сыл устата мероприятиялары тэрийэбит. Мероприятие выставкалар буолаллар, туора семинардарга кыттабыт, бу международный выставкаларга кыттабыт, дальневосточное зодчество Москваҕа бараммытын кыттабыт, кыттыыны ылабыт. Оннуттан Саха сирин архитектордарын холбоһун туһунан кэпсиир буоллахха, 1964 сыллаахха олунньу Иван иккис күнүгэр тэриллибитэ. Ол бастакы сахалартан бастакы массовай архитектордар үөрэнэн кэлэн, дойдулара кэлэннэр үлэлээн, оннук тэрниэххэ диэннэр баһаарыныы буолаллар. Ол иһин бу быйыл биһи союзпут биһин биэс сылын туолар. Онно анаан биһи бу сылын түмүктээн диэбиккэ бу Юбилейная эбит Аха. Сэтинньигэ эми сыл түмүктээһин курдук мероприятие тэрийээри дьыбыт. Выставкалаах улахан дальневосточный форум буолуохтаах, ону онно эмиэ анаан үлэлэһэ Сөп оттон өссө даҕаны элбэх үлэлэр инникитин кэтэһэллэр буолаа дии. Эһигини улахан проекттар бу соторутааҕыта эмиэ саҥа Ленин болуоссатын били улахан проегын көрдөрбүттэрэ дии. Оны инникитин туох үлэлэр бааллар эһиэхэ инники былааҥҥыт? Оттон биһи инники былааммыт билигин сүрүннээн национальный проекттар тэбэстээх. Ол курдук республикабыт сүүс сылыгар дьэ улахан объекттар киириилэрин проектааммыт, үлэлэһэммит, билигин бэлэмниэҕэ сылдьабыт. Ол курдук Ленин болуоссата эрэ буолбакка эрэ, например, реконструкция проспекта Ленина, улахан объекттар Арктический центр эпосов и искусств, уонна парк будущих поколений диэн эмиэ конкурс ыытыллыбыт архитектурнай дьэ хочу билигин буллаҕына международный фестиваль буолаары турар Амстердам куоракка. Онно буоллаҕына ол фестиваль шорт-лиһигэр киирэн биһи проекпыт дьэ бу Дьокуускай куораппыт проект онно көрдөрүлүнүөхтээх. Вот ол ол проекпытын эмиэ билигин былаанныыр дьабыт. Онон даатын отто улахан араас социальный объекттар тутуу даҕаны объект олох-дьаһах объектара уонна оттон республика куораттарыгар билигин сүрүннээн общественное пространство диэн дэлби былаанныын тута сылдьабыт. Ол курдук быйыл даҕаны ити Жатай куорат бөһүөлэккэ, Алдан куоракка, Бэрдигистээххэ уонна даатын нэһилиэктэргэ уже объекттар кииртэлээн эрэллэр. Оттон сылтан сыл онтукабыт элбээн иһиэхтээх уонна сайдан иһиэхтээх. Улуустары тас көрүҥүн били хайыннарыыга да үлэлэһэр үлэлэр барыахтаахтар. Оннуттан холобура биһиги куораппыт күнтэн күн хайдан иһэр дии. Үчүгэй баай маннык проекттар баар буолаллар. Оннуттан Петя даҕаны оттон бэлиэтии көрөрүм Оннук буолуо. буллаабыттан архитектордар харахтарынан дьэ бу тыйыс условияҕа турар Сахабыт сирин киин куората хайдах буолуохтааҕый? Бу үүнэр сылларга холобура туох бэлиэ уларыйыылар буолуохтарай олохтоохторго? Ото биллэн туран аныгылыы хайысхалаах гынан баран ол гынан биһи сүрүн культурабытын именно сахабыт дьэнэрбитин киэҥ туттар гына архитектурабыт конечно же национальнай туруктаах буолуохтаах биһи бэйэбит олохпутун дьаһахпытын норуоппутун биллэрэр курдук сайыннарыахтаах буолуохпут ол иһин ити эдэрчаттарбыт билигин үөрэххэ даҕаны үлэҕэ даҕаны уопсайынан биһи улахан көлүөнэлэр битиннэ диэн сүбэлээн амалаан ырытан ыйан биэрэбит Уонна кылгастык түмүккэ баһаалыста бэйэҕит баҕа санааларгыт бүгүн биир идэлээхтэргитин бүгүҥҥү үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибит. Мин аҕабын да. Этэ бу түгэнинэн туһанан биһи саха эрин архитектордарын, кинилэр дьиэ кэргэннэрин бүгүҥҥү аан дойду архитектордар күннэринэн ититиситин эҕэрдэлиэхпит этэ. Баарабыт кинилэр уостубат иһиини, оннуттан таһаарыылаах үлэни дьолу сордунан. Онуттан биллэн туран үлэҕэ ситиһии буоллаҕа дии араас интэриэһинэй проекттар баар буоллуннар олоххо киирдиннэр оннуттан бары түмсэммит элэх баатык үлэлээн өрөспүүбүлүкэбит куораттарбыт нэһилиэктэрбит сайдарын туһугар туох баар күүспүтүн кыахпытын ууруоххайын диэн ыҥырабын Олус үчүгэй. Өссө төгүл бүгүҥҥү бырааһынньыгынан идэлээх күҥҥүтүнэн эһиэхэ эҕэрдэлиибит. Бары оттон архитектордар өйдөрүгэр санааларыгар укпут тута сылдьар кылааттарын олоххо киллэрдэхтэринэ биллэн турар оттон биһиги бэйэбитигэр ирдэбиллээхтик, харыстабыллаахтык сыһыаннаһаммыт тупсаҕай дьоллоох Дьокуускай куоракка итиэннэ республикабытыгар олоруоххайыҥ диэн баҕа санаабытын барыгытыгар анаатахпыт буолуохтун. Оттон билигин кылгас реклама тохтобул. Все, что мы делаем, мы делаем с заботой о вас. Пластекс. Ваше надежное удобство. Ийэ бар бу сиргэ. Аан дойду аанньала. Ананнын киниэхэ. Барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт. Бу күнү көрдөрбүт. Биһиэхэ ийэбит. Күн тэҥэ киһибит. Алтынньы 19 күнүгэр. Опера уонна балет театрыгар. Ийэ мичээрэ концертный программаҕа ыҥырабыт. Күндү ийэлэрбит. Күндү тапталлаах эбээлэрбит. Чэгиэн буолун. Дьоллоох буолун. Убаастыыбыт, харыстыыбыт, таптыыбыт. Санкт-Петербургский театр танца «Искушение» представляет шоу «Под дождем 2. Дышу тобой». Только 9 октября в Доме дружбы народов имени Кулаковского с 19 часов. Ждем вас. Справки по телефону 32 82 96. Биэриктин салгыы ыытабыт. Санатыахха ол курдук бүгүн. Бүгүн алтынньы сэттис күнэ, бэнидиэнньик, саҥа үлэ, үөрэх нэдиэлэтигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Барыгытыгар үтүө күнү баҕаран туран биэрэбитин салгыы ыытабыт. Биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр тигинэн тиийэн кэллибит. Ол эрэ иннинэ билигин буоларын курдук республикабытыгар күн-дьыл туругун билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температурабыт киин улуустарга 4-6 градус тымныы этэ, күнүһүн 3-1 градус сылаас. Илин эҥэр сарсыарда 3-7 градус тымныы, күн устата 2-3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 2-3 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн 1-2 градус тымныы, күнүс 1-4 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-6, күнүһүн 1-2 градус сылаас. Арҕаа 2-1 градус сылаас айыппылаана күнүһүн 2-4 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Халыман дигир улуустарыгар 2-7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 2 градус сылаас, Дьааҥыга 7-5 градус, күнүһүн 1-5 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардатын 3-9 градус тымныы эбит буоллаҕына, күнүһүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 4 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температурабыт 2-4 градус сылаас буолуоҕа диэн синоптиктарбыт сабаҕалаабыттар. Отон Айта уонна биһиги көрөөччүлэрбит, отон күн устата эн холобур Айта олоххор төһө туттаҕыны кумааҕыны макулатураны? Оттон туттабыт буолаа холобура бу кэлиҥҥи кэмҥэ экология вопроһа үксээтэ, там сытытык турар, пластигы туспа хомуйаҕын, кумааҕыны туспа хомуйаҕын. Тааһы туспа тутаҕын. Тааһы туспа тутаҕын диэбит курдук. Ол курдук оттон макулатура диэн буолар буолаа биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ киһиэхэ бу вопрос сытыытык турар. Оннук. Ото бу дьэ бөҕү-саҕы хомуйууга аҕам саастаах дьонуттан дьонугар тиийэ бу айылҕаҕа буортулаах, итиэннэ туһата суох бөххө-сахха наардаан көрүҥүнэн арааран уурар буолууларыттан сиһилии кэлэр сюжеттан биһиги бу эппиппит туһунан сиһилии быһааран көрөн ааһыаххайыҥ. Дьокуускайга быһа холоон үс сүүстэн тахса тыһыынча киһи олорор. Хас биирдии киһи күннээҕи олоҕор биллэн туран кумааҕыны хото туттар. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ дьон өйдөөн-төйдөөн, бөҕүн-саҕын дьаарыстаан, наардаан, арааран, таһаарар бөҕүн биллэрдик аччатан, айылҕаҕа кэмнэммэт көмөнү оҥоруон сөп. Оттон икки араас көрүннээх, маркировкалаах, холобур продукта, косметика, оһо-ньура коробкалара пап сирбе диэн маркировкалаахтар. Кумааҕы, хаһыат, кинигэ, тэтэрээт барыта макулатура буолар. Маркировката пап сирбе икки. Маннык вторсырье скрепката, скобата, атын пленката суох буолуохтаах. Маннык мунньан баран ханна утаарабыт, ыытабыт диэн мунчаарыман. Маныаха анаан-минээн раздельный сбор диэн ааттаах акция ыытыллар. Онно мунньубут макулатураҕытын туттарарга бэлэмнээн баран илдьэн биэрэҕит. Холобур, А4 кумааҕы коробкалара гофрокартон буолаллар. ПАП 20 диэн маркировкалаахтар. Туттар вторсырьебутун билимнэхтээхпит эбиһэт. Картон ыраас буолуохтаах, арыы пятналаах буоллаҕына кырыйан ылыахха сөп. Объемун кыччатабыт, барытын сааһылыыбыт. Туттарыллыбыт материаллары улартан оҥорор собуоттарга Благовещенскай, Хабаровскай курдук куораттарга ыыталлар. Онон көрөөччүлэрбит болҕомтоҕо ылаҥҥыт, туттубут кумааҕыгытын бырахпакка мунньан наардаан акцияҕа аҕалан туттараргытыгар сүбэлиибит. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук тулалыыр эйгэни, экологияны харыстыырга аналлаах тустаах биһиги туһалаах иһитиннэриилэрбитин, сюжеттарбытын көтүппэккэ көрүҥ, тускутугар туһанын күннээҕи олоххутугар туһаннаххытына биллэн турар олоҕу итиэннэ тулалыыр эйгэбитин салгыны чэпчэтиэххитин сөп. Биэрэбитин салгыы ыытабыт ол курдук Сунтаардааҕы филиал быйыл номнуо үһүс төгүлүн реалити-шоуну ыытан ыытар ол курдук элбэх дьон сэргэттэн куттарын сүрдэрин туттарыы буолуохтаахтар бу реалити-шоуга. Аха, бу реалити-шоу абааһы балаҕана диэн ааттаах эбит сөптөөх. Сөптөөх интэриэһинэй дьикти ааттаах. Онотон бүгүн киэһэ эһиги күндү көрөөччү 9 чааска хайаан даҕаны телевизоргын холбооххун, холбоон бу реалити-шоуну көрүөххүн сөп. Тэҥкэҕэ абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин тургутууларын ааһаллар. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта билсэллэр, тулуурга, дьулуурга, күүскэ-уохха, сыыдамҥа, киһи киһиэхэ сыһыаныгар бэйэлэрин көрдөрөллөр. Бырайыакка Хаҥалас, Таатта, Амма уонна Сунтаар ыччаттара күөн көрсөллөр. Айылҕа тургутуутун сэргэ ханыыларынан эмиэ үлэ ыытыллар. Кыттааччылар күөх экраҥҥа хаһан көстөллөрүн долгуйа кэтэһэллэр. Бу проекка көстөрүттэн хаалылгыабын. Бу проект тыыппар дьон билбэт. Аймактарым уонна коллегаларым эрэ билэллэр. Эмискэ соһуччу баай буолуо диэн Бэйэбин олох күөх экран нөҥүө көрөрүбүн, хайдах көстөрбүн көрөрүбүн долгуйа кэтэһэбин, онтон дьонум эмиэ кэтэһэллэр. От ыйыгар уһуллубут бырайыак билигин саамай уустуга таҥыы үлэтэ бара турар. Бу монтажнай хоско уолаттар Радомир, Слава, Ярослав түбүгүрэ аҕай олороллор. Оттон дьэ ону барытын биһиги салайааччыбыт Ольга Владимировна кыраҕы хараҕынан кэтээн көрөр. Дьэрэ Ольга, эн туох санаалааххыный? Быйыл уопсайа 16 серия тахсыаҕа. Урукку реалити-шоуларбыт нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ көстөр эбит буоллахтарына, билигин бэндиэнниктэн чэппиэргэ диэри көрөр буолуоххут. Уонна то бу таҥыы үлэтин көрө олордоххо киһи сыыһатын ордук өйдөөн көрөр буолар эбит. Ол курдук бэйэбитин бэйэбит олох устубат эбиппит диэн кэллибит. Онон инники өттүгэр үлэлиирбитигэр ону көннөрүүһүбүт дии саныыбын. Ким кыахтааҕын, ким көрөөччү биһирэбилин ыларын эн кэтээн көр. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ити курдук сахабыт телевидениетигэр тапталлаах биһиги ханаалбытыгар күнтэн күн саҥаттан саҥа реалити-шоу диэтэххэ реалити-шоу, сериал диэтэххэ сериал, киинэттэн диэтэххэ киинэ, оттон хаҥаттан хаҥа проектар тахсаллар. Ол киһини биллэн турар үөрдэр уонна долгутар. Бары бүгүн кэтээн көрүөхпүт бу бүгүҥҥү саҥа реалити-шоунуттан. Санатар эбит буоллахха, алтынньы онус күнүттэн республикабыт бары киинэ театрдарыгар экспедиция умнулубат кэмнэр диэн саҥа киинэ сүрэхтэнээри турар. Арай биирдэ кыыска принц тиийэн кэлбит. «Эй, принцесса, давай пойдем в мой замок жить» диэн эппит. Ону кыыспыт «нет» диэбит. Нет, так не бывает. Принц должен спасти принцессу и бороться за нее. Онно иннигэр моторга кэтэһэн турар. Лодка күнә. Эн лодка барда. Эн лодка барда. Халлаан еле мылах ede. Э, пацаны, көмөлөһөн эрэ Тудыка макколор охотты. Тут дигини. Тох чибинде. А телевидение обязательно манына тоқтақында. Улунатах культуратын булуоҕум дип. Бар була улухупла. Келлибит оҕолор. Сүрдээх сэргэх трейлери биһи көрөн аһардыбыт, онтон бу киинэ туһунан биһиэхэ кэпсии, ипсии кэллилэр, биһиэхэ оттон эдэр эрчимнээх ыччаттарбыт Геннадий Охлопков уонна Борислав Степанов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Геннадий оттон бу эн толорооччу продюсер быһыытынан, оттон Борислав эн сүрүн оруолу толордун. Дьэ экспедиция умнулубат кэмнэр. Дьэ бу хаһааҥҥыттан хаҕалаан уһулбуккутуй, эмискэ олох соһуччу сахабыт сирин олохтоохторугар бэлэх быһыытынан унаары бу аҕыйах күнүнэн сүрэхтэнээри турар дии. Премьера күнэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, онуоха биһиги долгуйарбыт өссө күүһүрэн иһэр. Тоҕо диэтэр биһиги бу саха КВН сүлбэ сылыгар аналлаах иккис киинэ бырайыак. проекпыт буолар. Бу иннигэр 15 күн диэн биһиги оскуола оҕолоругар аналлаах киинин устубут буоллахпытына, быйыл дьэ ыччаттарбытын бастыҥ саха КВН хамаандаларын оонньооччуларын билиһиннэрэр иккис проекпытыгар ылсан үлэлээтибит. Среда диэн мультимедийнай студияны кытта биһиги үс сыллаах үлэбит түмүгүн дьэ көрдөрөөрүбүт оҥостон бэлэмнэнэн аҕай сылдьабыт. Көрөөччүлэрбитин, Саха сирин олохтоохторун, НВК көрөөччүлэрин бука бараларын дьэ биһиги киинэбитигэр күүтэбит. Отон жанра романтическая комедия. Романтическая комедия диэн буолар жанра. Төһөр уһуллубут уонна туох ыарахаттары көрсүбүкүтүй устаргытыгар? Ата устуута иһин тоҕата үс сыллаах устуу буолбута. Это биир сыл устаан, биир сыл аха били постпродакшн ыарахана диэн туох биһи били мин холор артыыс үөрэҕим суох, бэйэм КВНщикпын, сыанаҕа ньуубун. Аны сыанаттан били камераҕа киирэргэ иһин ыарахаттар бааллар этэ, эрээриттэн бу Гаврил Мэҥкээрэ бэйэтэ маннык специфическай приемчиктарынан иһин биһини кытары барыбытын биир уопсай еще баатыл булбута. Артыыс оҥортоото диэ. Артыыс оҥортоото диэ, дьаһайдаах Ото төһө уустуктардаах эбитий бу киинэҕэ уһуллар уонна үс сыл устата уһуллубут диэтии. Уонна айылҕаҕа буллаа дии. Условията даҕаны меры. Бэйэтэ романтика буллаа дии. Бэйэтэ романтика. А то холобура били туохтан экспедиция диэн анардас аты киинэ атыгар эрэ буолбакка эрэ бу анардас биһиэхэ барбыт экспедицията бу съемочный группанан хүрбэччи оламмыт ол икки неделя кэриэтэ тыаҕа ыппыппыт онно кырдьыктыы чэ ол бытык уһаан там кырдык киттийэн иньэ курдук оннук дьиҥнээх курдук экспедицияны дьуппут ол иһин киинэ аатыгар сүрдээҕин олоҕурар диэххэ наада болсун. Онто били бали чуойда киириппит ол тугар аатыгар. Сүрдээх кэтэһэбит, оттон бу ис сүрэхтэн эдэр ыччат бэйэтэ ис сүрэхтэн уһуллаҕына хайаатар даҕаны интэриэһинэй буолааччы. Оннуттан салгыы премьерат онуска дии туох кэтэһэрий, көрөөччүлэри Оттон хөрүннээн манна биһиги аҥардастыы бу эдэр эрэ дьон олоҕун мүччүргэннээх ырыыларын эрэ буолбакка, бу норуот дьылҕатын долгутар сүрүн боппуруостары дьылҕаны тыытар боппуруостары туруорабыт. Онон холобура бу көрөөччү аҥардас эдэр эрэ дьон буолбакка, үөрэнээччилэр диэн буолбакка барар аҥана хаптыбыт. Онон бу билиҥҥи көлүөнэ дьэ аҕа көлүөнэ олоҕун солбуйуо дуу диэн бии боппуруос туруорабыт. Билиҥҥи ыччаппыт наукаҕа сыстыа дуу диэн боппуруостары биһиги көтөҕөбүт. Маны таһынан бу тапталга таптал туһугар биһиги ыччаттарбыт төһө бэриниилээхтэрий таптал туһугар төһө туруулаһыахтарай диэн ол туһунан дьэ эппиэттэри көрө, интэриэһиргии, сэргии кэлин диэммит ыҥырабыт. Ото бу саха КВН хамсааһын быйыл үлэлээбитэ сүрбэ сылыга. Оттон сүрбэтин таҕыста. Хас 2000 хүрбэ сылга хүрбэ сылбытын бэлиэтиибит. Ол чэрчитинэн бу юбилейдааҕы тэрээһиннэри ньиргиччи хаҕалаан эрэбит. Онон бу киинэ премьератыттан биһиги юбилейдааҕы тэрээһиннэрбит хаҕаланыахтара. Билигин Саха КВН эмиэ бэйэтэ үлэтин үлэтин номнуо хаҕалаата бу Үөһэ Бүлүүгэ Ньурбаҕа баран кэллибит. Онтон киин уонна Илин Эҥэр улуустарга эмиэ оскуола оҕолоругар тэрээһиннэри тэрийээри олоробут. Онон ньиргиччи үлэбит бу үөрэх дьылыттан саҕаланна. Онон бу киинэ проектан саҕалыырбыт өссө долгутуулаах уонна быдан интэриэһинэй буолан биэрдэ. Борислав киинэ бу маннык ураты соҕус жанрдаах киинэҕэ уһуллан баран инникитин өссө туох былааннар үөскээтилэрий киинэҕэ уһуллуох баҕа санаа өссө күүһүрдэ дуу баҕар олох миэнэ буолбатах эбит диэтин дуу Атын бу 2016-га устабыт холор биһи бу киинэ ити киинэ кэнтэн эһиилигэр харазу те ар дойдуларга кытары биир эмиэ сүрүн оруоллаах киинэ уһуллубутум иччиэҥҥэ Онтукум эһиил тахыахтаах, оттон пока били кинилэр уһуллубут кинилэрин тахаликтар буоланар маннык ким даҕаны Аа, мин оны буккуйар эбиппин, мин ол кинини кытта. Диэби курдук хайыылар ол иһин. То бу киинэ таҕыстаҕына хайдах бэйэм көрөрбүнэн көстөн иһиэ диэн. Бэйэбит да көрөлүкпүт бу бүгүн бэйэбит кэтэһээ дьон. Бу оруолларга өссө кимнээх баалларый кылгастык? Оруолларга тым үксүн мулатох саха КВН уолаттар диэн бу бэйэм хамааннам бар, ол онтон төрдүүбүт. Кыргыттартан ити Айыны Местикова диэн чөрүпчү кыһа бар, онно бу агент Мамбо сүрүн оруола Кеша Хобуев ойноспуттара. Бу үксүн барыта кылынчыктар биир ити Саха театрын, билин Олоҥхо театрын, Олоҥхо театрын артыскалаахпыт. Оччолорго студентката. Онно барыта кылынчыктар. Сөп. Үс сыл устата уларыы баҕата диэн. Ардах Дьэ, мұны түмүккэ баһаалыста кылгастык байаҕыт ыҥырыгытын, көрөөччүлэргэ баҕаналаргытын тиэрдин эрэ. Саха киинэтин таптаан диэхпитин баҕарабыт. Бу киинэ Хаҥаласка уһуллубут буолан сүрдээх кэрэ айылҕаны, сайыҥҥы кэрэ эдэр кэмнэри санатыаҕа. Онон кыһыҥҥы, күһүҥҥү курус күннэргэ кэлэҥҥит сылаанньайын, сайыны ханаан уонна эдэр эдэр эрдэнээҕи кэмҥитин, тапталгытын ханаан ахтан ааһын диэммит ыҥырыахпытын баҕарабыт. Республика бары кинотеатрдарыгар Бука барыты. Сөп. Оннуттан кып-кылгастык бэйэҕит сарсыардааҥы чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ тиэрдиэххитин сөп. Барыгытын үтүө күннэн, инниэкти хостаан кэлэн мунна. Тонна бүгүн бары бу үлли хамны хыдьа дьоҥҥо мин баҕарабын ситиһиилэри, онно чуолаан билин хаҥарды утуйбут, утуйан турбут кыыспар Алисабар эмиэ үтүө күннэн диэн тирдэх баарым. Сөп. Эһиэхэ кэлин ыалдьытаабыкытыгар махтал, экспедиция умнуллубат кэмнэр, үтүө түгэннэрдээх, боттон элбэх көрөөччүлэрдээх киинэни баҕарабыт. Бары үтүөнү. Күнү көрөөччүлэр оттон манан биһиги бэлдьиэликтээҕи бүгүҥҥү саҥа күн биэрибит түмүктэнэр. Аныгы эфирга Көрсүөххэ диэри.